Noj qab nyob zoo tag nrho rau cov niam cov txiv kwv tij neej tsa, nkauj muam Hmoob hmov thiab tshua tag nrho nej txhua leej txhua tus. Zaj me dab neeg kuv yuav muab coj los tham nyob rau tom ntej no, mas nws tshwm sim muaj tiag tiag nyob kiag rau hauv peb lub zos hauv no xwb ntag na. Mas zaj dab neeg no mas nws tshwm sim nyob rau thaum xyoo 2004 thiab 2005 lub caij ntawd ntag na ces lub sij hawm ntawd mas cov tsib dais thiab tsib nyuj qus no muaj muaj nqis kawg nkaus li na. Nyab Laj thiab Suav lawv tuaj yuav ces nqis siab siab kawg ntag lub caij ntawd na. Ces lub caij ntawd ces tab tom yog lub caij uas cov niam txiv pej xeem lawv tab tom ua liaj tag nrho lub xya hli ntuj tawm plaws ntag na. Ces lub xya hli ntuj ntawd ces niam txiv pej xeem lawv cov pob kws txua ces tab tom siab siab thiab tsis tag li ntawd los cov me txiv ntsug hlej thiab txiv quas pias thiab txiv cev mas tab tom siav siav kawg ntag ces lub caij ntawd ces dais kuj los noj noj pob kws thiab dais kuj los noj noj txiv ntsug hlej thiab los noj noj txiv cev tshaj plaws ntag lub sij hawm ntawd na. Yog li ntawd ces nyob rau hauv zos no ces txawm muaj ib tug lub npe hu ua yawg Nom Yaj no. Yawg hlob Nom Yaj no mas nws yog ib tug Hmoob Vaj na nyob rau hauv zos no ntag na. Lub caij ntawd ces yawg hlob Nom Yaj no kuj txawm ua tau ib daim teb pob kws nyob rau puag pem lub roob dub uas nej pom nyob rau puag pem no ntag na. Lub sij hawm ntawd ces tab tom yog lub xya hli ntuj ces yawg hlob Nom Yaj no kuj txawm hais rau yawg poj niam hais tias, Ob, koj niam, lub me sij hawm no peb tab tom ua liaj tag nrho xwb ces tsis tas li ntawd los tau muaj ib hlis ntau no tsis tau mus xauj daim me teb pob kws nyob rau puag pem roob dub pem lawm ces tej zaum hnub no muaj sij hawm ces kuv mus xauj seb dais ho puas los noj txiv ntsug hlej thiab tsam npua teb ho los muab uas cov pob kws pem noj tag lawm. Yog li ntawd ces yawg hlob Nom Yaj no kuj txawm mus saib kiag yawg daim teb pob kws nyob rau puag pem lub me roob dub sab pem ntag na. Ces yawg sawv kev kiag ntawm zos no ces yawg nqa rab phom uas laus neej na mus txog ntua rau puag pem daim me teb pob kws pem xwb mas tsis paub hais lus, tab tom muaj ib tug dais coj me nyuam nyuam qhuav los noj kiag yawg cov pob kws tshiab tshiab hmo ntawd xwb ntag ces yawg kuj txawm xav hais tias, Ob, tus dais coj me nyuam no mas tej zaum hmo no mas yuav tsum rov qab los xwb xwb thiaj tag ntag na, rau qhov hais tias cov dais coj me nyuam mos mos ab li no mas cov dais no mas nws yeej tsis mus pw deb li ntag na, yuav tsum yog pw ze ze thaj tsam ntawm no xwb ntag. Ces yog li ntawd ces hmo no ces yuav tau zov dais ib hmos rau mam li maub mus tsev ntag lauj ces thaum no ces yawg hlob Nom Yaj kuj txawm zov tus dais coj me nyuam ntawd ntag na. Ces yawg txawm ua chaw zov kiag tus dais ntawd tag nrho ua kiag tau ib lub lawj nyob rau pem qaum uas teb xwb ces yawg txawm zov tus dais ntawd ntag lauj. Nyuam qhuav zov kiag tib chim nas tuaj dua kiag xwb ua li cas txawm pom tus maum dais thiab coj ib tug me nyuam los ntag lauj. Ces txawm los noj kiag yawg cov pob kws nram qab teb nrad ces yawg tos tos ib teg ces los kiag rau pem yawg ntag na. Ces lub sij hawm ntawd mas lawv tua teb cov phom uas laus neej xwb ntag na ces yawg tsa loo yawg rab laus neeb rau xa teb rau tus dais ces tus dais tsis tuag ntag na. Ces raug kiag tib lub suab nkag kiag rau hauv tus dais lub plab xwb ces tus dais txawm khiav mus lawm. Ces yawg hlob Nom Yaj no kuj txawm taug tus me dais no mus txog rau nram qab kwj ha xwb ces txawm tsaus ntuj lawm ntag lauj, rau qhov hais tias cov dais coj me nyuam ntawd mas txaus ntshai kawg ntag na, phem phem thiab heev heev kawg ces yog hais tias dais raug mob li uas tus yawg hlob Nom Yaj no tua xwb ces yuav tsum yog hais tias pais caum mas muaj khub mas thiaj li mus na. Ces thaum no ces yawg hlob Nom Yaj no kuj ntshai ntshai thiab ces yawg kuj xav hais tias ntshe yuav rov qab los rau puag nram zos nram no rau es yog hais tias tag kis kaj ntug no muaj khub no lawv mam li tso aub uas tuaj caum xwb. Thaum no ces yawg hlob Nom Yaj no kuj txawm rov qab los rau puag nram zos nram no ntag lauj. Ces kaj ntug tag kis xwb ces yawg hlob Nom Yaj no kuj txawm mus hais kiag yawg cov kwv tij thiab nrog rau cov uas phooj ywg Hmoob uas nyob rau hauv lub zos hauv uas cov nyiam nyiam caum dais thiab caum npua teb thiab tsis tag li ntawd los cov muaj aub keej keej ntag na ces sawv ntxov kiag xwb ces lawv txawm pais ntag lauj. Lawv txawm mus txog rau puag pem kev uas yuav mus rau ntawm yawg hlob Nom Yaj no daim teb ces txawm mus ntsib ib tug lub npe hu ua yawg hlob Nom Pov thiab na. Yawg hlob Nom Pov no mas yawg pais xyuas nyuj xwb ces lawv txawm mus sib ntsib nyob rau puag pem kev pem ces lawv txawm sib tham ib pliag ces yawg hlob Nom Pov txawm hais rau cov yawg uas phooj ywg los yog hais tias yawg hlob Nom Yaj lawv pab qhab nab ntawd hais tias, Ob, yog nej tua dais raug mob li ko ces kuv kuj txawm nrog nej pais thiab. Thaum no ces yawg hlob Nom Pov thiab nrog rau yawg hlob Nom Yaj lawv kuj sawv daws tag nrho, lawv txawm mus caum tus dais uas coj me nyuam uas yawg hlob Nom Yaj tua raug mob ntawd ntag na. Ces thaum no ces lawv mus txog rau puag pem daim teb uas yawg hlob Nom Yaj lawv daim teb ces lawv kuj mus taug tus dais ntag lauj. Ces lub sij hawm ntawd mas thaum lub 3 hlis ntuj thiab lub 2 hlis ntuj ntawd mas cov niam txiv pej xeem lawv muab tej me toj roob hauv pes nyob rau sab ntawd mas hlawv kub hnyiab tag lawm ntag na. Ces tshuav tej me vau hav thiab tej me toj roob hauv pes uas phem phem uas muaj muaj pob zeb ntawd ces thiaj li tsis kub hnyiab xwb na, nyob rau tej sab ntawd na. Ho tej sab uas muaj cov uas hav suab thiab mus xyaw rau hav tauj hav nqeeb tej ntawd ces yeej kub hnyiab tag nrho li lawm ntag na. Ces mus rau tej me kwj ha tej ces thiaj li tsis tau kub hnyiab, xyaw hav tsawb ntawd ces thiaj tseem tsis tau kub hnyiab xwb ntag. Ces lawv mus taug kiag tus dais ntawd ntawm qhov uas yawg hlob Nom Yaj ntawd taug mus xaus nkaus rau hauv ces lawv mus pib kiag qhov uas txoj kab hauv tuaj mus ces lawv taug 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 nce kiag lub roob siab siab puag saud mus ntxees plho rau sab tod lawm ntag na. Ces sab tod ces nyob rau qhov txhia qhov chaw mas yeej kub hnyiab tag lawm ntag ces tshuav kiag tib qho chaw uas nyob rau lub kwj ha ntawd mas thiaj li ntxhov ntxhov thiaj li uas muaj cov me xyoob hmab ntxhov ntxhov xwb ces lawv yeej aj kiag hais tias tus dais mas yuav tsum yog pw kiag nyob rau hauv thaj chaw hauv no lawm ntag na. Thaum no ces yawg hlob uas Nom Yaj thiab nrog rau yawg hlob Nom Pov nkawd, lawv kuj txawm sib faib uas cov yuav mus zov tos tus dais ntawd ntag na. Thaum no ces cia yawg hlob Nom Yaj thiab yawg hlob Nom Pov nkawd ob tug coj dev no ces nkawd mus taug tus dais hauv ces lawv cov uas tsis coj dev ces lawv mus tos nyob rau tej hav khawv uas ntxim yog dais yuav los ces lawv mus tos nyob rau phab ntawd ntag na. Ces lawv vas phem tag nrho xwb ces lawv tso neeg mus zov thiab mus tos cov dawm tag nrho ntawd ntag ces thaum no ces yawg hlob Nom Yaj thiab yawg hlob Nom Pov nkawd ob yawg ntawd thiaj li coj aub mus taug kiag tus hneev dais ntag na. Ces ob yawg taug kiag tus hneev dais mus txog ntua rau hauv kwj ha xwb ces tus hneev dais mas tshiab khiv ntag na. Ces yawg hlob Nom Yaj txawm hais rau yawg hlob Nom Pov hais tias tam sim no mas npaj phom kom khov kho ntag na. Tus dais ces yuav tsum pw kiag nyob rau lub vau hav pem toj zog sab pem ntag na, rau qhov hais tias nyob rau ob sab ntug roob ntawd ces kub hnyiab tag nrho lawm ntag na. Ces tshuav kiag lub vau hav kwj ha hauv ces thiaj li tsis tau kub hnyiab thiaj li ntxhov xwb ntag ces ob yawg mas npaj phom qoo tas siab nrho ntag. Mus txog ntua ntawd rau pem toj lub vau hav kawg nkaus rau pem xwb ua li cas tus hneev dais tseem nce tawm plaws lub roob ntawd sab nraud lawm thiab ntag lauj. Ces yawg hlob Nom Pov kuj hais rau yawg hlob Nom Yaj hais tias ub, tam sim no mas yog hais tias tus hneev dais no tseem nce mus rau sab nraud lawm mas yuav tsum mus pw kiag nraum cov hav xyoob hmab nraud ntag nawb. Rau qhov hais tias cov hav xyoob hmab nraud mas xyoo i yawg hlob uas Nom Pov tau tuaj txog ib npag sab nraud mas cov hav xyoob hmab nraud mas dais mas nyob heev tas siab nrho li ntag nawb. Ces ob yawg kuj taug mus txog ntua rau saum laj saud ces yawg hlob Nom Pov kuj txawm hais rau yawg hlob Nom Yaj hais tias, Ob, kuv dim quav dhau lawm ces koj taug mus ua ntej kuv xa quav rau kuv mam li tuaj na. Ces yawg hlob Nom Pov kuj txawm xa quav ntawd ces yawg hlob Nom Yaj kuj txawm taug tus me hneev dais mus ua ntej ntag lauj. Ua li cas nyuam qhuav mus txog ntua rau nram hav zog xwb ces tus dais txawm nrov voog rau nrad tuaj ntag lauj. Xa ua nws aub mas quaj vij voog nrad ntag ces tus dais sawv tsees nrad tuaj ces yawg tsa loo rab phom khwv yees li deb li thaj tsam li ntawm uas ib lub tsev ntau xwb ntag na ces yawg tsa loo rab phom ces yawg xa tib teb rau ces tus dais raug tsis sab lawm ces tus dais nrov voog nrad tuaj ces yawg hlob Nom Yaj no qw tawv tawv hais tias kom yawg hlob Nom Pov kav tsij los pab yawg hlob Nom Yaj ntag. Ces thaum no ces yawg hlob Nom Pov twb tuaj tsis tau txog na. Ces lub sij hawm ntawd ces dais twb tuaj tshwm plaws ti nkaus rau ntawm yawg hlob Nom Yaj ib sab ntawd ces dais tos kiag yawg hlob Nom Yaj ntag. Ces yawg hlob Nom Yaj los yeej tsis muaj riam li thiab lub sij hawm ntawd na, rau qhov tias rab riam ces muab tso hnab ces yeej tsis tau siav ntawm duav ces yeej npaj tsis laib riam los nkaug dais li thiab ntag na. Ces yawg quaj thiab qw tawv tawv ces lub sij hawm ntawd ces yawg hlob Nom Pov twb tsis hnov na. Ces twb ib pliag lawm ces dais twb muab yawg hlob Nom Yaj tom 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 sab lawm ntag na. Ces lub sij hawm ntawd ces yawg hlob Nom Pov mam li nce tuaj txog nyob rau sab nraum no ces yawg hlob Nom Pov mam li ntsia qhov txhia qhov chaw los ua li cas ho tsis pom neeg li ntag ne, ua cas ho tsis pom yawg hlob Nom Yaj li lawm. Ces yawg mam li pom nroj co co nyob rau nrad ces tus dais mam li ua hij hawj hij hawj nrad ces thaum no ces yawg kuj xav tias yawg aub tom dab tsi thiab ntag na, yawg twb tsis paub na. Rau qhov hais tias yawg hlob Nom Yaj mas yawg tua phom nyob rau sab nraum no ces yawg hlob Nom Pov mas yawg xa quav sab nraud ces yawg twb tsis hnov phom nrov na. Ces yawg mam li ceev nrooj pem los txog ntua nram no mam li ntsia kiag deb li thaj tsam li peb dag ntawd xwb cas teb tug dais ntag. mas los ntshav li mas tab tom muab yawg hlob Nom Yaj tom muab dua nyob rau hauv qab hauv ntag ces yawg Tsa Loo rab maum los neeb rau xa tib teg rau tus dais hauv siab ces dais vau hlo ntawd ntag. Ces thaum no ces yawg mam li mus xyuas yawg hlob Nom Yaj na, yawg hlob Nom Yaj mas sab tas siab nrho li ntag na. Ces lawv mam li muab yawg hlob Nom Yaj ntawd ev los txog rau puag nram zos nram no ces thaum no ces hoo maum los nyob deb deb thiab lauj ces tsis tas li ntawd los yeej tsis muaj tsheb yuav mus hoo maum thiab ces lawv mam li muab laub laub ces mam li thauj yawg hlob Nom Yaj pais hoo maum na. Ces yawg hlob Nom Yaj kuj tsis tuag thiab na ces zaj uas dab neeg uas yawg hlob Nom Yaj lawv tua dais no ces nws kuj los xaus li no lawm xwb na.